Enw fi di KIKI a dyn ni yn Caffi KIKI yn Blaenau Ffestiniog yn ganol y parc. Dwi'n gwerthu bwyd homemade o ar draws y byd, so dwi'n hanner Groeg, so mae yna bath o Mediterranean twist i bethau. Dwi'n gwneud bwydydd dwi wedi dysgu a dwi wedi fatha trio ar backpacking trips, pethau fel a, pethau dipyn bach mwy iach, so lot o bwyd llysieuol, vegan, lot o options gluten-free. Oedd o'n hollol random, really. O'n i'n byw yn Swistir yn gweithio mewn hotel ac o'n i'n rhedeg bwyty yn y hotel. Ac dydodd mam fod y lle yma yn dod i fyny i lys. Ac oedd o jyst yn swnio fatha opportunity amazing. Ges i lwyth o syniadau just fatha rhedeg i ffwrw, really. Dwi wedi tyfu fyny yn Blaenau. Dwi wedi bod i ffwrdd wan ers rhyw 9 blwyddyn. Ac dwi'n gwybod, gynna fi just teimlad bod fi eisiau dod yn ôl. O'n i byth di meddwl sy'n i'n dod yn ôl, chos oedd yn byd yma i fi dod yn ôl at. Ond efo cyfle yma, oedd gynna fi cyfle i creu rhywbeth. Dyn ni'n gwneud brecwast trwy dydd a cinio, a dyn ni'n gobeithio agor gyda nos yn ddian. Dwi jyst yn y broses o cael y trywydd i gwerthu alcohol. Ar y funud, jyst Sam sy'n gweithio yma. Be nes i rili yn cychwyn yr hawdd cael loads o bobl i fewn, treinio nhw fyny, a wedyn oedden ni'n brysur. So, fel yma busnes, ti'n gorfod dysgu fatha ad y draed, really. So, ni'n licio gweld o di tyfu, fatha agor bob dydd, agor gyda nos, cael gwahanol digwyddiadau, ella cael entertainment licence, cael fatha festivals bach yn y parc, bod yn siarad efo Rhys o Cell am ella wneud fatha outdoor cinema, pethau fel la. Cael gwahanol, ella fatha mabel gampa i plant yn y parc. Trio fatha annog bobl i ddefnyddio'r parc mwy, o bowlio, tennis, mini-golf. Os gen ti syniad, swn i'n deud, just go for it. Enwedig rhywbeth gwahanol, dyna beth yn eisiau, mae just bobl wneud rhywbeth. Ac os diolch yn gweithio, diolch yn gweithio, gyd i wneud rhywbeth arall. Ond, ie, dwi'n meddwl ti'n gorfod just mynd amdano fo, gweld beth sy'n digwydd.